Waduh kacau nih ibu. Wih di malah ngebut, kampret. Ngetok nih kak. Dari ngetok nih kak. Iya gitu, minggir. Ibu bahaya, aduh dia gak tahu nih. Emang mama hebat dah. Mama kalau udah bawa motor, saya gak ada lawan nih mama. Udah mau nantinya kolek. Minggir, aduh si ibu. Dia punya kartu kali ya. Aduh kartu apa? Kartu togel, kayak si kesang kartu togel. Gak pelan-pelan.